السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Watukufu wa Islamu, ngarendeleao ne épisode numéro 3 yahe kiswa yahe Isra ne Mi'raji, ikao resa rindjia ze ntsihu zahazo, ikao baadhwi ya ntsi tsimwambia nuka leo mwezi 26, 26, e masihu ya leo nde mwezi, masihu 27. Baadhwi ya ntsi leo ngwao 25, maudu nde 26, e masihu ya maudu shelewa oshao nde djoka 27, uyalikianao ne masihu Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam yakauha ho mbinguni yende ya hadisi yena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harimwa épisode numéro 2, o mahala razia ndo wakati Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam yasa yawaswili oharimwa e place yambwao Sidratul Muntaha, baanda yapvo ola daika wambwa Jibrilu alayhi salam, hauka si ngarambao zila zilo na ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wasallam, karina udjuwa ritiye ndrongo zindji zindji ikao raha karidjaona ze hadithi za Mtrume, karina udjuwa ritiye ndrongo zindji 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 ikao si wasa raha karidjazono harimwa ze hadithi za Mtrume, hauka ngapvo ndrongo zindji zatrilwa ne Mayahudi, e Maisraeli, Maisraeli watriya ndrongo zindji zindji zindji, haizo sisi karina udjuwa riziprofite ze ndrongo zahe Mayahudi rizitriye harimwa e kiswa ya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Haizo Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam harendedje, e Mtrume woyi baada ya waswili harimwa e Sidratul Muntaha yinu, baada ya waswili pvanu, Mtrume sallama ngudjoka uroha pvaha tsena yadungane yena ola daika Jibril, hauka raha pvanu Mtrume ngudjoka woneswa ye mbepvo. Ngudjoka woneswa wo mdru tsimwambia iyo ngedjao, ne ze ndrongo wadjoka uziona, o wandru wadjoka ukana mafu mahuu, wadjoka ndo udjirasua ze nyiso, hapvo wadingo kalia, o wandru walo na ze mba nkuu, hapvo, izo pia ngazidjoka hudja, eka Mtrume asala hula ngusiho, ngudjoka urudia buliwa ye mbepvo, no mdru yawonesiwa, baanda yapvo izo ngaridjoka uzivumbua. Sha pvanu pvanga riheyao, ridungana sina Mtrume ngariheyao, haizo yapvo mdru atsidjo shanga uka, epvala zila raha, zila Mtrume yaona wandru wakofa ndjala raha, kama kili pvanu izo ngazidjao, sha pvanu ngarendao msafara randzi. Baanda yapvo ola daika Jibril, hadungana Mtrume Muhammad sallam, waswili mahala. Baanda waswili mahala, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hahimi, ola daika Jibril, hambiya Mtrume ukana, ya Muhammad, o mahala rawaswili pvanu, resa ripviri ze mbingu zontsi pia, ridépense mahala hwindji, o mahala rawaswili pvanu, mimi ngamhimo, ngamhulindo, wende wo msafara wadunga yapvo, halafu eka hutimizi, ngusihi pvanu, ngaridjo udungana, ridirisihe, ngaridjo uona zasa tsena, rione zilo mbepvoni, uonesiwe zilo harimwa wo mdro, uonesiwa na zindji, udje udjulizo umati wahaho, sha ho djumwa pvanu, mimi tsina udjuwa nidépense. Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam, o wakati ula ndo uwo, hashangaya, hambiye Mtrume, hambiye Jibril uka, أيترك خليل خليله؟ E mwandzani, ye udjuwa harantsi ye mwandzani wahe. Mi nde mwandzani waho, radungana harimwa msafara, ridja hata ho ndziani, ngonrontsi ho ndziani wa mi she. E mdru udjuwa harantsi ye mwandzani ho ndziani wa ye she. Jibrilu hadjibu Mtrume, hamsomeya aya ya Qur'an. Ye aya ya Qur'an Jibrilu yakaudjibu Mtrume, hamsomeya aya yinu Mwenyezi Mungu yamba ukana ndrini, ishiya, وما منا، وما منا إلا له مقام معلوم. وما منا إلا له مقام معلوم. Tsihumiwa. Ntsudjuwa udisa mimi nizambao. Randzi ye usomwe aya iyo Jibril, nde daika. Ye udjibulwa Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wasallam, wami tsiremwa ni kurwa ye ziungo ntsudjuwa udisa. He sheo shani ukwe mdru woyi. He sheo shani ukwe mtukufu woyi Mtrume Muhammad. E daika Jibrilu ngwambo dje? وما منا إلا له مقام معلوم. Kapvatsi mdzima ndasi, Oharimwa ziumbe Mnyezi Mngu yaziumba pia, badi ya ukana, haina mndru ngena sheo shahahe makhsusu ne plasi yahahe. Allahu Akbar. Haina mwanadamu ngena utukufu wahahe yanikwa ni Mngu. Haina mndru kapvatsu djo shinda yarenge utukufu wa mndru. Mndru waniliya mapesa, mndru waniliya nyumba, sha bahati na utukufu Mngu yanika mndru, uwo mndru kawana nuwo. Haina mndru ngena plasi yahahe. Haina mndru ngena pvahanu pvahahe yanikiwa yeye. Basi Jibrilu ngusome mtrume aya ngumwambiyo uka, haina mdzima ndasi, ngena limite yahahe, ngena sheo shahahe, ngena utukufu wahahe, ya Muhammad, ye limite, e yahangu, mimi daika unionao. Mimi nilo na mapviho 300, nizunguliyao, nendo mahala, na izo pia, basi e limite yahangu iziya pvanu. Ye limite yahangu iziya pvanu. Tsina udjuwa ni déplacer nihe pvo dju yapvo. Hauka mimi Jibril, إن تقدمت احترقت. Eka tsindo pvuwa ngao ndzima, nishiliye pvanu, nihe ho djumwa pvanu, ngamdjo hupva. Ngamtsodjo hupva nipve basi nipve. وإن تقدمت, sha wewe bo Mtrume Muhammad, eka hutrende, hutsengela udohe yapvo, ngodjo heziwa daraja unikwa utukufu, ya Muhammad. Jibrilu ngwambiyo Mtrume Muhammad, من أول يوم خلق الله الأرض ومن عليها إلى يوم الساعة لم يتجاوز أحد. لم يتجاوز أحد هذا المكان إلا أنت يا محمد. Ilahi, ya Allah, Mnyezi Mungu mtukufu, ritsanganye si na Mtrume Muhammad, rike majirani wahahe mbepvoni, ya Allah. Djaaliya rimwandze ha ukweli, ridunge ze suna zahahe. Rimwandze ridunge izo yadja nizo. Tsi ndo karambe rimwandze ha kalima, sha rimwandze rimdunge izo yadja, randze ridwishiye izo yadja nizo, rezishiye rizidunge. Ya Allah. Jibrilu hambiya Mtrume uka randzi usiku Mnyezi Mungu yaumbe dunia, hata dunia idje ise, kapvatsi shiumbe, ra daika, ra djini, ra mwanadamu, ra inyama, kapvatsi mba hindru ya dépenser pvahanu pvanu, ya hapvo dju yapvo, itsotsi nda we waweshe bo Mtrume Muhammad. Wewe waweshe, we nde mndru udjoka udépenser pvanu apvaha, kapvatsi ya paro dépenser pvanu na kapvana paro dja mndru ya dépenser yahe iho, itsotsi nda we waweshe, uwo utukufu wanikiwa waweshe. Muhammad. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jibrilu hahimi, ngulindo wola Mtrume Muhammad yahe. Wola Mtrume صلى الله عليه وسلم pvo yaheyao. Mtrume handisa. Wakati Mtrume yakaundjia, yahadisiye na Mnyezi Mungu, rahema hadisiye idjenda, Mtrume pvo yandjiyao, iho ndo mahala pvwaka handisa tahiyatu ridungo djaniyo harimwa eswala. Ya tahiyatu inu ridungo somo harimwa eswala, iyo ika handisa, wakati Mtrume yakaundjia, yahadisiye na Mnyezi Mungu. Mtrume hadjusa wo mndru, hamba attahiyatu, ze ntosa zontsi pia. Hadjusa mndru wa pvili, hamba attayibatu, ne ze ndjema zontsi pia, ne ze ndjema. Ne ze ndjema zontsi pia. Hadjusa wasaya, almubarakatu, ne ze baraka zontsi pia. Hadjusa mndru wasaya, subhanallah. Assalam, assalawatu, ne ze amani, ne ze amani zontsi pia. Lillahi ta'ala, izo za Mnyezi Mungu wayeshe. Mtrume ngundjiyo, handisa utukuza Mungu. Kadjadjitukuza uka mi nde mndru nabulwa na ndja hunu. La. Kapvatsi ya paro ndja hunu tsotsi ndami. La. Mtrume ye mndru yalelwa wa malezi wa mastehi. Mtrume ye mndru mwendza adabu. Ngundjiyo, sha ngutukuzo Mnyezi Mungu. Ye mtrume mwendza adabu hata pvo yasiuha. Ye mtrume mwendza adabu hata pvo yasiuha. Ye mtrume yambiya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaukana, tsilala, tsiwonesiwa, tsiwono mwanamshe wa mbepvoni, udjiso, e mwanamshe uwo tsaha nilauliya, tsimuzisa ewe ndopvi, e mwanamshe uwo hanambiya ukana, mi nde mdrumshe wa Umar ibn al-Khattab mbepvoni. Mi mengoni mwa wandru washe wahe swahaba Umar ibn al-Khattab mbepvoni, pvahe mtrume hamba ya Umar, o wakati yanambiyazo, tsikauha hundrwadji, yatsidjo nangaliya, hadjo djibwa hapvo uka mi mtrume ngamdjiso, hadjo udiwaza wewe bo Umar, ngala mastehi tsayo. Ngala mastehi na adabu hata we mndru wasuha bo mtrume. Ngo rukuni iho, hamba bo ndo rukuni iho naonesiwa, tsikausha hundrwadji, we yanambiya uka ula nde mdrumshe waho bo Umar mbepvoni, tsikausha hundrwadji, yatsidjo nangaliya, hadjo ndjiya hanandza mimi, hadjo handza ya urentsi wewe, handza mtrume, tsikausha hundrwadji yatsidjo nangaliya. Angala mastehi, angala adabu yani ku mtrume woyi Muhammad. Basi apvo yandje uhandisa التحيات الطيبات المباركات لله تعالى. Baanda ya djana ze ntosa, neze salamu, neze baraka, neze amani piya, hamba izo za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu pvahe, o wakati ula hareya mtrume salam. Hamwambiya ukana, السلام عليك أيها النبي. Amani, e amani ya Mnyezi Mungu na ihwendeleye bo mtrume Muhammad. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Amani na ihwendeleye, neze baraka, neze rahma za Mnyezi Mungu na zihwendeleye. Pvahe mtrume Muhammad haka uredjeze salam. Kana udjuwa yaredjeze Mungu direct. Hauka Mnyezi Mungu we mengoni mwe madzina yahe, assalamu, yende amani. Apvo kana udjuwa ambe amani yendelee Mungu, amani ngendelee Mungu dje, na Mnyezi Mungu wende amani wiyo. Halafu mtrume nguredjezo, kadja djiombela yeye uka, وعلي السلام, ye amani nenendelee mimi. Sha mtrume hamba indrini, والسلام علينا. السلام علينا, amani na irendeleye sontsi piya, si ummati Muhammad. وعلى عباد الله الصالحين, yendeleye no warumwa wa Mnyezi Mungu wema wontsi piya. Mtrume haredjeze dua, haombela wo ummati wontsi piya, no wandru wema wontsi piya, warawo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayizo, nde mana pvoko mtrume, harambiya ukana, mndru kadjwambiya mndru ka وعليك السلام. Mndru kadjoreya mndru mdzima salamu, wamba السلام عليك. Au mndru ya ura salamu, wamdjibu wamwambiya uka وعليك السلام. Kazirendwa. Hauka eka hamba وعليك السلام, iyo ngoreyo mndru ya hafa. Hau ngombelo mndru yafe. Mndru djana yindji, mndru amba وعليكم السلام. Besho eya hureye salamu ye mdzima, sha eka ngodjibu mndru tsanganya wambe وعليكم السلام. Hauka pvala ngendaye ne malaika, ngapvo wandziho ze ndjema, ngapvo wandziho ze mbi, ngapvo malaika tsena wahifadhwiyo mwanadamu, yapvo utsutsu amba pvala mndru ngayeshe, pvala ngendaye na wandru wasa tsena na malaika, mndru hamba وعليكم السلام. Eka hwambiya mndru ka وعليك السلام, mtrume hamba iyo nde ntosa, mndru akoreya mndru ya hafa. Wo mndru ya hafa, wo ndo mndru akoamba وعليك. Ba ngapvo wandru wendji, pvoko mndru wara salamu, wambilwa uka السلام عليكم, mndru nguredjezo bahari wala mndru mdzima nde yamreya, hamba وعليك السلام, kazirendwa, mndru kadjwambiya mndru وعليك السلام, mndru amba وعليكم, hauka pvala katsayeshe, ngende na malaika, utsudjo mrenda hama nge mfu hafu katsina mba mndru karibu naye. Ayizo mtrume Muhammad swalla salama, wakati ula hasa handjiya, Mnyezi Mungu hamre salamu, mtrume hadjombeleya dayi no ummati Muhammad, no wandru wamuamini, Mnyezi Mungu hambiya mtrume uka, يا محمد، تمنى أعطك, tamani hayina mbe ndru wandzao niunike. Leo hudjo hangu, tamani nihunike. Mtrume Muhammad hambiya Mnyezi Mungu uka, ya Allah, Mtrume Ibrahima humnika daraja. Humdjaaliya ukana Khalilur Rahman. Wola nde mwandzani waho bo Mnyezi Mungu. I Musa humnika swifa, hwamba Kalimullah, nde yado hadisiya nawe. Idrisa humheza daraja za juu, humwambiya ukana, ورفعناه مكانا عليا, rimheza daraja za juu. Hayina mtrume humnika daraja na swifa. E mimi Mtrume Muhammad ngoniko swifa hindri? Ishiliya. Mtrume hambiya, hangwambiya Mnyezi Mungu ka hayina mtrume humnika ndrongoo na utukufu, e mimi ngoniko hindri? Mnyezi Mungu hambiya mtrume uka, raha nedja unika isho ndjoka uhunika, ngamwandzo nihwambiye ukana, Ibrahima na Musa na wao, Idrisa, tsimheza daraja ya juu. She daraja ya juu yaliyo, Idrisa ngo harimwa wingu wane. Nge harimwa ye mbingu ya nne, wewe hudépassé ze mbingu zo mfukare hudjo hangu. Musa, wo hado hadisi ye na Mnyezi Mungu. Eye ukanda hu, ye uka harimwa mlima Himi, hahadisi ye na Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu hado mdjibu. Wewe kutsi harimwa mlima. Wewe hupviri ze mbingu pia, hudja ohangu, ngamhadisi mi nawe. Ibrahima, woye hambwa Khalilur Rahman, nde mwandzani wa Mnyezi Mungu. Wewe wetsi mwandzani. Anta habibi, we nde mwandziwa. We nde mwandziwa. Pvanu ngapvo mwandzani, ngapvo ye mwandziwa. Wewe nde mwandziwa, habibi. We nde mwandziwa. Ngamuniko mba hindru tsayinu. Eze ndrongo ndjoka hunikazo. Eya mwando, ajma'u ismi ma'a ismika. Ngamtsanganyo le dzina lahangu pvwadzima ne lahaho bo Mtrume Muhammad. Hayina mdru djo nivumbuwa mi Mnyezi Mungu, lazima huvumbuwe. Iyo ya mwando ngamuniko. Ngamuniko ndrongo ntsanu, ndjaparo zinika mdru itso tsi ndawe. Iyo pvwadzima raha, tsi nde ze swala. Ze swala izo ngaridjo uzivumbua. Mtrume ngudjo koridani kwa swala djarere. Izo zindrwadji, iyo raha bo wana mana, mwentsi le fidjo. Pvanu ngapvo ze swala mtrume adjoka unikiwa, dje zido pvunguziwa, izo raha, pvanu ngaso harimwa izo mtrume anikiwa wo randzi yeye. Ngeridjo harimwa ze swala djoka unikwa djarereye. Mnyezi Mungu hamba muniko ndrongo ntsanu izo zahaho wewe randzi. Ngendje nunike zaho ummati wahaho. Eya mwando nihunikao bo Mtrume Muhammad, ngamtsanganyo le dzina lahangu ne lahaho like pvwadzima. Hayina mdru djo nivumbuwa mi Mnyezi Mungu, lazima huvumbuwe. Hayina udjo hamba la ilaha illa Allah, lazima timizi yambe Muhammadun Rasulullah. Hayina udjo hamba ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima yaukaze tsena yatimizi yambe wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mdru kana hamba la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah, au Ibrahima, la, ngamtsanganyo le dzina lahangu nawe bo Mtrume Muhammad. Edjo nivumbuwa, yauvumbuwe. Ngono hata harimwa ye adhani, mdru yamba ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima timizi yavumbuwe na Mtrume. Iyo nde mana pvoko ngapvo mdru yaka uswifu Mtrume, ye place yinu, Mtrume yaka unikiwe daraja yinu, hamba indrini, ضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذ يقول المؤذن في الخمس أشهد، وشق من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. يا، يا، يا. ضم الإله اسم النبي إلى اسمه، إذ يقول المؤذن أشهد، وشق من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. Wanama, lazima nihime nitose randzi ngenendeleye. Mtrume ngunikwe ya mwando, pvwabaki nne, Mtrume adjoka unikwa tsena, zatsuparo nikwa hata mdru, kapvatsi mtrume aparo nikiwa zo, itsotsi Mtrume Muhammad, eka mtrume asa nikwa izo, ndapvo yadjoka hambilwa ukana, ngapvo izo ntsanu na unika wewe, sha ngapvo zasaya ni unikao upvesho ummati wahaho. Mahadisi, ndo walo raha. Na pvo raha karidjaona eza mbepvoni raha, raha karidjaona wandru walo mroni, ne mabaya wayaonao, ne zatsongeza wandja iho, raha karidjaona izo ngaridjoka uona, raha karidjadungana na mtrume raha, raredjei tsena Palestine, ridje redjei Maka, dje rione zo wa Maka wadjoka hamba, ne le baya, kapvatsi nyangu, wandru wadjoka hamba ezinu dje, ezilanda zipvi. Ndo usiku, e swahaba mtukufu wambwa Abu Bakr Siddiq, yadjoka unikwe daraja, ne sheo, mtrume yamkaze le dzina mbe As-Siddiq, nde mkubalize kweli, nde mwamba kweli, mkubalize kweli. Ndo usiku Abu Bakr As-Siddiq yadjoka unikwe daraja ne gradi, mtrume yambe Abu Bakr Siddiq. Wanama, rihimi, mtrume ngu hadisiye na Mungu, hasa hamnika ndzima, wabaki nne, enda zipvi, utsirate, dunge épisode numéro 4 yahe Isra ne Miraji, hauka Isra ne Miraji ngiyo ne épisode ntsanu, basi, ze épisode ngizo ntsanu, basi, zihise yapvo, riziye, ze ntsanu zihisa, riredjeye harimwa ye kiswa ya Mtrume Isa, ze habari za Yajuja na Majuja, ritimize za Isa, rendelee tsena ikiswa Mtrume Ibrahima, ngeridje rindjiye ze habari za ho mwezi wa Shaaban, ne namna yabidi rilahiki o mwezi wa Ramadhani, na dunga na ruonane. Tosa tsinika Mtrume. Tosa tsinika Mtrume. Wassalamu alaikum.